Устала выслушивать от дочери, что я не так ее растила, поэтому у нее проблемы с личной жизнью и работой. Ah, ailem, ailem arası ilişti. O öz-özünə partlayan isə dərisi belə qopub bəlli bir yerlərdən, amma o qayçılamamışam da, hələ altı zəifdir. Ona görə incidir. Keçən dəfə də canlıda kimsə bu mövzuya şeylənmişdi ki, hamı bilir mən necə övlad yetişdirmişəm, hamıdan bəlkə artığını eləmişəm əskiyini. Yox, hamı necə edir, mən də o eləmişəm. Yəni kiminsə hansısa bir probleminə görə kimsə ittiham eləməyi düzgün bir şey deyil. 58 yaşlı qadından gəlib etiraf. Mənim böyük qızım əri ilə boşanmasından sonra 14 ildir mənimlə yaşayır. У нее 18 yaşlı qızı var onun özünün də, hansı ki ayrıca yaşayır. Моя лежит в больнице, и на выходные приезжает, и я ей всячески помогаю и поддерживаю. Но в последнее время у нас стали возникать частые ссоры. Она года 3 увлекается психологией, проживанием проблем, отпусканием и всем таким. Начала меня винить в своих неудачах на личном фронте и работе, вспоминать детские обиды, что к ней неправильно относились, и иногда она начинает входить в роль родителя и пытается меня переделать. Dayot, deyir də yenidən quşma yaxşı bir şey deyil, nəsə söküb təzədən yığmalısın. Bunu riyaziyyatda da bizə deyirdilər, bərabərliyi isbat et. Başqası səhv yazırdı, lövhəyə çıxardırdılar, dedilər, yox, onun yazdığını sən düzəldə bilməzsən, başdan başda həll eləməyə. Nə boş eyləmlərdir, hə? Çünki onsuz da işe yaramır da həyatda bu şey biliklər bizə. Дает наставление не я, что я не то сказала или не так сделала. Я иногда не выдерживаю, не могу всегда слушать несправедливые обвинения, что могла дать ей в жизни дала и воспитывала как могла. Может, и были ошибки в воспитании, но взрослый человек уже сам должен сам работать над собой и менять привычки и характер. В дни, когда она приезжает, нет покоя, хочется бежать из дома из-за постоянных выяснений отношений по всяким мелочам. Врач ей говорит не нервничать, а ей как будто нравится копаться в прошлом. Младшая моя дочь вообще избегает общения с ней. Тоже были постоянные ссоры. Не знаю, как жить дальше, как будто задыхаюсь от этой ситуации. Давно мечтаю, чтобы мы разъехались. Хочу пожить для себя. Что вы посоветуете?